Hoóde sur kiyama ki goriba? Ya gaza háiba de, ya nica háiba de? No, no, bái, gaza no hái, bái. रुको ज़रा, सबर करो। Mashallah, beci bála lage, ar báiyor loi miliyóne aijja añí beci deri ói mehénot gorí de Facebook or maze. Te hás gorí Facebook ot mehénot goitte goitte mane añí ki hoilla system no zani, añí yián olla buli añí Kamal báiyor loi dol óiyi. Aijja añár bái añáre beci mehénot gorí mane hoódde tuáñr ham to óiye, kúci óiye, añí to no zani kintu Facebook or maze ki system óile kene no zani. E harone añí añár báiyor loi ottóri aijja saiyóne añár bái hoódde tuáñr ham to óiye, beci kúci lage, alhamdulillah. Incállah ar zun friend ókkol asó. Bái ain, uggwá bái aiccé, beci durottu bóle, bái abar forisoy gán loiyum. Bái, tuñí kiyólla aiccó de? Age kiyó, content monetization soya Facebook or maze. Báiyor ham ói giyói, añí onorare dahái, dahái to gorí. E só na. Dekkó niya? Content monetization option ziba asé, set up goittó hoór, ehón set up gorí onora video ba furantu furantu saiba, ar neilla ba enta goddé dekíle onora bekkúnore gorí dim incállah añí, ar video ba share gora foribo kintu. Onora to tiya foisa kessú no labo attin, onora ar cúde video ba share gorí diba de. Ar tóile screen ot ai video, fore de asé, subscription number set up asé, content monetization number set up asé. Ki kúci rota bái? Tuñí, añí to tuáñre gorí dim enda na. Tuñí yiánor modde tiya fa cúru óibo. Tiya zehón faiba, fore cúru tiya ma ki goriba? Ya gaza háiba de, ya nica háiba de? No, no, bái, gaza no hái, bái. Añí faile incállah, añí mane cúru cúru bái endilla gorí, endilla mane inta, endilla mane jada, mane. Ó, kúci lage tuáñr hotá fúni. Báiye hoódde añí fore cúru Facebook ot tiya faiyí de óite gile íba zate añí mane ki, bái bondú loi picnic háiyum ar kessú gorí fore di felaiyum. Macállah, tuñí kamiyab ói fariba, tor hotá fúni rato beci kúci lage. Tóile añí start gorí ken? Incállah. Start goijjum de fore cúrur modde content monetization ziba asé íba. Okay? Añí sim maijjí háya. Ete sign up marra. Yar modde dekkó ne sign up. E sign up or modde sim mariba. Sim maijjé mottor tuáñr age, yar age tuñí zehón ziba niki payout ekkán asé, íba loi, íba link ói giyói. Ebar dháli óinde bank account wagera. Bank account wagera dhála foribo dekíle, ki gora foribo? Añí ekkán ekkán onore bekkún deháiyum. Fore cúrur modde tuáñr video zidikkín asé, inor modde tiya zoma ói zaibo de. Te íba okay ói giyói de hondilla hoile tuñí yar age ziba niki payout account use goijjó, íba loi zoma óibo de. Yar tiya dekkó niya? Aijjó tuñí cúru loi de na? Tuñí. Há, loi de. Tuáñr foto dháile fotor modde tiya aibo, text dháile aibo, story dháile aibo, real video r modde tiya aibo ehón. Thík asé? Bindas ham goró. Daily duiyan tinnan, duiyan tinnan video dháile zodi kiro tuñí aramse tuñí mace 150 tiya, 200 tiya, oira cúmot hamaile hono befar ódde no. Dólar 100 tiya hamaile ede 8000 tiya, 8000 or uore. Eto normal content creator to hon 200 tiya hama feler. Kúb beci tiya. Tóile ya tuñí kúci ói zon tor ham ói giyói. Kúb beci tiya. Ya tor tiya in hoçé zaibo, ede zaibo tiya. Ede fotor modde hodún óibo, e giyar modde hodún óibo, inta ek kinta asé, ek mac baade ekbar. Mane, ek gonta dibe, tor hailla, aijja, tor okay gorí dito, hailla tor tiya, hotiya zome aro okay goribo. Thík asé na? Incállah. Edin zome tor hom video aijja hom zate lai, 2 dollar, 3 dollar, video inta zodi loi ke, ek mace 50 dollar, 50 dollar óile 4000 to 5000 tiya hom. Te bec gorí gorí video dekíle, 200-300 tiya hamaite hono befar ódde no. USD dollar 300 tiya óile, ede prai 25,000 tiya uore aiye. Tóile báiyain, video bála lagile, hoinna bari video bála lagile dekíle, like share gorí diba. Bái ibar nam Muhammad Alom, ar bái ibar Facebook or screenshot añí onorare muntu diyum. Mane ki video share goriba, ar bái ibare support goriba, bái ibar page or modde goli ane, ki ki video banade, ki ki video tulo din sai ane, page ore bái ibar, page ore follow gori rakiba. Incállah, beci bála lage, ar bái loi miliyóne aijja añí beci deri ói mehénot gorí de Facebook or maze. Te hás gorí Facebook ot mehénot goitte goitte mane añí ki hoilla system no zani, añí yián olla buli añí Kamal bái loi dol óiyi. Aijja añár bái añáre beci mehénot gorí mane hoódde tuáñr ham to ói giyói, kúci óiyi, añí to no zani kintu Facebook ot mane ki system óile kene no zani. E harone añí añár bái loi ottóri aijja saiyóne añár bái hoódde tuáñr ham to óiye, beci kúci lage, alhamdulillah. Incállah ar zun friend ókkol asó, bekkúne saiba, beci kúci lage, aijja beci kúcir din. Alhamdulillah, ar zun añí Facebook ot tiya foisa aijja alhamdulillah faidé óile añí bondú bandób añí cúto cúto fuaindóre gorib maincóre hawai felaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.